Rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi asma'in. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim, iyyantahu yughfar lahum ma qad salaf, amma ba'du. Para kaum muslimin wal muslimat, khususipun warga masyarakat Bojong, sebagaimana biasanipun setiap dalu Senin diwontenaken jami Al-Qur'an saking arah mekaten ketuganipun para panjenengan kula tunggu datang masjid. Bismillahirrahmanirrahim. I'lam urwa sapa sira yen an-nasaghirata satuhune dosa cilik iku tatakabbaro bisa dadi gede bi asbabin kelawan piro-piro sebab, minha iku setengah saking asbab al-israru utawi netepi, wal muwathibatu tegese netepi ajab, walidzalika lan iku karena arai mengkonon-mengkonon tatakabbaro bi asbabin kila den usapaken apa la saghirata ora nana dosa cilik iku maujud ma'a asrorin sartane netepi, fala kabirata lan ora ana dosa gede iku maujud ala istighfarin sertane jaluk pangapura, fakabiratun maka utawi dosa gede wahidatun kang siji iku tang sorimu dadi pegot ya si kabiroh, wala yusmi'u halan ora tiburi ing kabiroh apa misluha padane ya si kabiroh, au tasawwaro lamun dadi tinemurupa apa dzalika mengkonon-mengkonon istighfar iku kana mangkaan opal afu pangapura anha saking kabiroh iku urjalu iten arep-arep min saghiratin saking dosa cilik, yuwatibu kang netepi ya sapa al-abdu alaiha ing atase saghirah, wa mithalu dzalik utai padane mengkonon-mengkonon ya si saghirah kotorotun utai piro-piro tetesan minal ma'i saking geni minal ma'i saking banyu iku tako'u tumiba si kotoros alal hazari ing atase waktu ala tawalin ing atase terus menerus, fatu saru makang labeti ya si kotoros fihi ing dalam hajar, wa dzalikal qadru utawi kira-kirane utawi mengkonon-mengkonon perkiraan minal ma'i saking banyu iku lausub balamun den panjuraken alai ing atase hajar daf'atan wahidatan kelawan seambalan lam yuksar maka orang lebak nglabeti ya si dzalik walidzalika lan iku arah karana remo kono-kono lam yuksar qala ngandika sapa kanjeng Nabi khairul a'mali utawi bagus-bagus amal iku adwa muhalu langgeng ya si amal wa in qala lan sedikit ya si amal. Para hadirin, para rawuh ingkang kula muliakan, bahwa kita semua sadar, kita semua paham sing arane wong urip sandangane adalah antara salah lan bener. Dari salah lan bener adalah sandangane urip. Selagi wong masih ana ambekane atau disebut urip, maka sedina-dina mau liado-ado sing perkara loro mau, bakal bisalah ya bener, bakal bila oleh dosa ya oleh ganjaran, seterusnya kayak ngono. Tetapi di sisi lain, lamun kita besok pengen selamat, maka kita kudu sebisa mungkin kirasan oleh yang ngumpulaken dosa aja kaken aris sama sekali membuka bisa, tetapi aja kaken atau maksimal lah antara kebaikan
karo kesalahan iki imbang atau wasarser atau syukur-syukur kira-kira antara salah lan kebaikan, antara bener lan bener iki kira-kira luwih akeh bener sekalipun selisih iki hanya beberapa senti. Nah kunku wis termasuk wong bangsa kaya kono. Para hadirin para ingkang kula mulyakaken, bahwa sing arane dosa kita juga semua paham iku ana sing disebut dosa cilik, kemudian ana maning sing disebut dosa gede. Karo-karoane adalah arane dosa, arane kesalahan, di mana baik dosa cilik maupun dosa gede adalah dadi persoalan atau dadi masalah ketika karo-karoane iki digawa mati. Kemudian bahwa sing arane kesalahan atau dosa iki aja maning sing cilik kilangan sing gede kaya ngapa iki asline mah kabeh bisa dihapus, bisa dibusrak sepanjang kita duweni kemauan. Artinya semonoku lamun iya memang kita iki pengen busrak lan ngapus ning kesalahan mau, selagi kita duweni kemauan terus temenan iki kesalahan kaya ngapai kebentuknya iki bisa dihilangaken lan bisa dihapus, terkecuali hanya sebatas mung pengennya doang, tetapi di temenan kuna persoalannya tadi sejen. Nah kemudian sehingga di persoalan adalah bahwa kelas-kelasnya kita atau mungkin secara umum ketika kita berhadapan karo sebuah kesalahan, ketika kita berhadapan karo sebuah kejahatan, lamun menurut ukuran kita kejahatan mau atau dosanya kita terlalu gede, maka bisa dipastikan kita bakal mundur, bakal wani, karena berdasarkan angan-angan kini resikonya terlalu gede, maka kemudian bakal terjadi, atau mungkin kalaupun terjadi kah anggang-anggangan. Tetapi ketika kita meyakini atau meniwal perasaan kita bahwa kesalahan mau iki dipira, maka dengan demikian di sisi loro wong sing kemudian kita terjerumus glagep maning lakoni karena menurut perasaan atau angan-angan kita kesalahan mau iki dihitung dipira. Nah, jadi secara umum biasanya wong iki menurut ukuran masing-masing iki mengakui sebuah kesalahan, tetapi kesalahan mau iki dianggapnya kesalahan cilik, sehingga kemudian terlalu diperhitungkan. Artinya mangsa bakal ngebekana memori karena kesalahannya pantarpun. Nah sedangkan dalam hal ini bahwa perlu kita ketahui annas saghirata tatakabbaru bi asbabin, bahwa sing arane dosa sekalipun dosa cilik iki sebenarnya bisa terjadi tatakabbaru bi asbabin, bisa dosa cilik mau kemudian dihitung dosa gede melalui beberapa hal. Artinya sing dosa cilik selawas ya cilik baya ana, tetapi diantara anak sekalipun dosa cilik kemudian dosa mau iki dadi gede. Nah diantaranya adalah minha al isroru. Pertama penyebabnya adalah ketika kita berulang-ulang, ketika kita ngelakoni glagep atau ya netepi terus, kemudian sehingga dengan demikian maka la saghirata ma'isrorin wala kabirata ma'istighfarin. Tadi sehingga saking rasa sehingga karena atas dasar terus menerus dikumpulkan, sehingga kemudian sekalipun dosa mau iki kehitungnya dosa cilik kemudian dadi kehitung dosa gede karena kakean ngumpulakannya. Tetapi secara undang-undang mengkonon uga wala kabirata ma'istighfarin, sekalipun dosanya iki sepira dosa gede, tetapi ketika langsung dibuang maka dosa mau itu langka persoalan, artinya langka masalah. Dari dosa cilik sing ditumpuk iku dadi gede, tetapi ketika dosa gede langsung dibuang iku sama dengan dosa cilik kurang luwih mengkonon. Jadi fakabiratun wahidatun tangsorimu wala yusbi'uha ila akhirin. Tadi sekalipun dosanya gede kemudian kita istighfar, kemudian kita njaluk pangapura, katakanlah kemudian kita hapus, kita buang, maka selesai. Tetapi sekalipun dosanya mikro dipira
tetapi kemudian dikumpulkan maka akan jadi dosa gede. Nah, gambarannya bahwa di sini jelaskan bahwa kotoratun minal ma'i taqa'u al hajari ala tawani ila akhirih. Tadi lir umpamane tetese banyu sing tumiba ning sedure katakanlah bata. Nah, andai kata bata mau iki disiram karo banyu seember sekali biur, maka pasti yang bleger bae wuturin kaya kono niku. Tetapi ketika bata mau iki didelah atau ditaruh ning tritis kemudian keteplakan udan zamane setahun iki pasti anata pakai. Jadi begitulah dalam hal amaliyah, dalam hal perbuatan. Jadi sekalipun kedelengnya cilik, kalau kemudian ditumpuk menjadi gede, tetapi pun sekalipun gede tetapi hanya sekali, itu langkah papane. Nah, dalam hal ini maka Kanjeng Nabi menjelaskan khairul a'mali adwamuha wa in qalla. Cara Kanjeng Nabi sesungguhnya ada khairul a'mali, bahwa amal sing terbaik adalah amal sing dikerjakan secara adwam, secara mudawamah, wa in qalla senajan dipira. Artinya cara Kanjeng Nabi, amal sing paling bagus, amal sing nilainya gede adalah sing amal atau kelakuan sing dilakonane secara mudawamah atau secara nyandu, kecanduan. Jadi sekalipun iki amal dipira, tetapi ketika kita kecanduan ning amal mau, maka amal mau adalah lebih bagus ketimbang kita berbuat akeh kemudian hanya satu kali. Katakanlah misalnya kita maca Quran, maka menurut teori Kanjeng Nabi atau saran Kanjeng Nabi atau dawuh Kanjeng Nabi, ketika kita pengen seneng maca Al-Quran iki kanggo langkah awal wis ora usah akeh-akeh, sing penting nyandua dikit. Nah, dalam hal ini mungkin bahwa ning masyarakat Bojong ana jamnya setiap seminggu sekali, tetapi itu berarti bahwa rutin maca Quran iki blimung cuma ning masjid. Artinya menurut penerawangan kula iki khusus ning masalah maca Quran iki mungkin analah di antara wong iki sing kurang pede. Artinya ngerasa isin karena ngerasa macane kurang lancar dan lain sebagainya. Kemudian beliwani hadirin masjid. Ya beli masalah kayak konon. Nah silahkan, bahkan lebih baik ketika sampean biasakan maca Al-Quran iki ning umah masing-masing. Katakanlah kanggo tahap awal misalnya entes sembahyang maghrib, kemudian sembahyang subuh. Nah dalam hal ini Kanjeng Nabi nyaranakan wis ora usah akeh-akeh dikit. Apakah selarik, apakah rong ayat, atau mungkin sekebet. Nah engkogah kemudian ketika kita wis nyandu ning maca Al-Quran, maka nilainya akan gede. Jadi ya memang pada ujung-ujungnya sing arane kecanduan iki ning bab abaika bakal dikumpulkan mah ya memang akeh. Jadi memang aslinya mah amal sing baik adalah amal sing jumlahnya akeh. Cuman cara melalui prosesnya iki sing luwih enteng adalah melalui proses kecanduan. Nah, wong kecanduan sesuatu iki awal mual iki pirang-pirang sing mone mah indah-indahan, cacap cicip atau tiburi batur, kemudian karena ngerasa kurang, ngerasa enak, kemudian sehingga maning. Nah, kemudian menjadilah sebuah kecanduan. Nah, ketika kita kecanduan karo sesuatu, maka dijamin bahwa kita bakal mengalami pemborosan. Ya mending lamun borosan mending amal kebaikan. Begitu pula ketika kita kecanduan ning kesalahan, ketika kita kecanduan ning dosa, maka sekalipun dosa mau iki dihitung cilik, maka akan dihitung gede. Nah, para hadirin para ingkang kula muliaken. Nah, apa penyebabnya? Apa bae sing nyebabaken bahwa dosa cilik mau iki dihitung dosa gede? Bahwa dalam hal ini ada beberapa hal sing mantak nyebabaken peristiwa kun terjadi. Pertama, bisanya dosa cilik kehitung dosa gede adalah ayastazkiru az-dzamba fa inna dzamba kullama ista'adzamahu al-'abdu min nafsihi, kemudian suhura 'inda akhirilah. Pertama,
sing nyebabaken dosa blipira kemudian menjadi dosa gede adalah karena ngerasa silik. Sebab secara teori atau secara kenyataan, jadi di kapan kesalahan sing menurut kita iki dianggap dipira, maka fakabura indallahi, munggo Gusti Allah itu adalah dosa gede. Di kapan dosa jari kita iki kerasane gede, berarti dosa mau adalah cilik menurut Gusti Allah. Sebab pada prakteknya yang mengkonon. Jadi ketika kita katakanlah misalnya kita mateni wong, kita kerasa bahwa kunku adalah sangat berisiko, kita beli wani. Kini karena kita ngerasain dosa gede. Nah, Gusti Allah ngitungnya bahwa mateni wong adalah dosa cilik karena apa? Ya karena memang bakal terjadi, karena memang kita ngerasain dosa gede. Nah, kemudian ketika terbalik, ketika kita ngerasa wah kadar dosa pantarkin membeli pira, nah kemudian sehingga ngelakoni maning berulang-ulang, nah sehingga kemudian terjadilah penumpukan. Nah ningkono nembe diarani dosa gede. Itu penyebab pertama. Penyebab pertama sing mantak dosa cilik dadi gede adalah karena ngerasa silik, sehingga kemudian terjadi berulang-ulang. Kemudian penyebab yang kedua adalah ayatia azamba wa yuzhirahu bi ayatzkurahu ba'da ityanihi aw yatihi fi masyadinil akhirih. Kemudian penyebab kedua sing mantak dosa cilik tadi gede adalah kelawan cara mameraken atau tas kita ngelakoni dosa sekalipun cilik apa dosa gede, kemudian dikandak-kandakakan ninggal batur, diomong-omongkan ninggal wong, bahkan digawe status. Nah dalam hal ini azamaning dosa gede sekalipun dosa dipira, ketika bahwa kesalahan mau dikandak-kandakakan secaman kime digawe status diberberakan sealam dunya. Nah kunku mantak dari gede, mantak dari dosa gede, apa maning yang wis gede ya alasane wa tahrikun liruh bati syarifi man asma'u ila akhiri. Alasane kunku arane membuka celah mantaknya nyiri ning wong sejen. Jadi kesalahannya adalah ketika kesalahan atau dosanya kita kemudian anasing kesirian kemudian tiburi sesuai karo kesalahannya kita, nah maka ningkono dosa mau kehitung gede. Jadi dosanya kita sekali kemudian anasing niburi, berarti dosanya wong si diburi dosanya kita, maka kita kebagian. Tadi ulangi bahwa penyebab yang kedua dosa cilik bisa jadi gede adalah ketika dosa mau dipamer-pamerakan ninggal wong atau dideng-dengakan ninggal wong sekalipun cilik, maka dosa mau iku bakal dihitung gede. Nah kemudian yang terakhir adalah ayyakun al-muslimu aliman yaqtadi bihi fa idza fa'alahu ila akhiri. Kemudian penyebab dosa cilik sing mantak tadi gede yang terakhir adalah ayyakuna al-muznibu, ketika kita sadar bahwa ketika kita berbuat salah kemudian ana wong sing tiburi ari mau mah sengaja diberberakan terlepas wong mau tiburi dan beline, tetapi kin mah ngelakoni sebuah kesalahan sekalipun kita ajak bribin, sekalipun kita ngajak-ngajak, sekalipun ajak bribin, kemudian pasti ana sing bakal tiburi, maka sekalipun mau dosane iki cilik maka bakal dihitung gede. Karena patokannya adalah sapai kawonge mansana sunnatan sayiatan, sapai kawonge sing lakoni kesalahan berarti wong mau oleh dosa. Kemudian anak wong sing tiburi nglakoni kesalahan sesuai pada karo kesalahan kita lan tiburi kita, berarti kita oleh bagian. Nah terus sehingga dengan demikian terjadi penumpukan, disitulah maka kemudian bakal dihitung dosa gede. Nah kemudian dalam penjelasan lain bahwa fatuba liman idza mata matat tunubuhu ma'hu, bahwa berbahagialah wong sing mati kemudian kesalahannya iki langkah sing nuru. Jadi termasuk salah suwijine wong sing matine paling enak adalah ketika dia kesalahan, ketika dia kebiasaan iki langkah sing niru, langkah sing tiburi, sehingga dengan demikian kesalahannya mau hanya dheweke bae. Para hadirin para ingkang kula muliakan. Nah, dari penjelasan di atas bahwa mungkin kita bisa menghindari kalau dosa-dosa yang disebutkan mau katakanlah dosa cilik. Nah lantas bagaimana solusinya? Bahwa dalam hal ini Kanjeng Nabi menjelaskan inna sholawatil khamsi wal jum'ata wa shauma ramadhana kafaratun lima bainahuna.
Kanjeng Nabi ngupai informasi, ngupai kabar gembira dari Kanjeng Nabi bahwa sing arane sembahyang 5 waktu, sembahyang Jumat, kemudian puasa bulan Ramadan setiap tahun adalah kafaratun lima bainahuna. Fungsine adalah kanggo busrak atau kanggo ngapus kesalahan cilik sing terjadi. Dari bahwa sing arane dosa iku ana dosa cilik, ana sing rada cilik, ana sing cilik mentik. Bakate dosa cilik iki diapuse adalah setahun antar puasa tahun kin karo tahun maning. Bakate sing rada cilik dosane iki bisa dihapus karo min Jumatin ila Jumatin antar Jumat. Nah baka sembahyang 5 waktu iki fungsine adalah ngapus beberapa kesalahan sing sifatnya cilik mentik. Jadi intine maka berbahagialah kita semua diparingi oleh aktif atau ditinggal oleh yang lakoni sembahyang 5 waktu lan puasa bulan Ramadan, sehingga dengan demikian kita ana harapan sekalipun di satu sisi kita memang uripe iki biado sing dosa silik, di sisi lain kita ana harapan bahwa kita adalah tutut termasuk wong sing numpuk ning dosa-dosa cilik mau, sehingga dosa cilik mau tetap nilai dosa cilik karena ditumpuk, yaitu langsung dihapus kelawan cara sembahyang 5 waktu, sembahyang Jumat dan puasa antara bulan Ramadan. Nah bahwa teorinya sembahyang kirasan aja abot iku kita kudu bisa memposisikan bahwa sembahyang iki dudu kewajiban, dudu tugas Gusti Allah, tetapi bahwa sembahyang adalah kebutuhan guna kepentingannya kita. Ketika kita sanggup mendedikakan bahwa sembahyang 5 waktu, puasa setahun sepisan adalah sebagai kebutuhan sing fungsinya kanggo busrak kesalahan-kesalahan mau, maka baik sembahyang maupun puasa Ramadan iki karo-karone bakal dilaksanakan kelawan enteng. Para hadirin para rawuh, mudah-mudahan kula lan sampeyan termasuk wong-wong sing dipangapura Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Semanten mawon kirana aku nyuwun agung pangapunten, wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.